Betul. Betul. Kalau ketika bersin, bagaimana adabnya? Bersihkan siap. Bersin. 1, 2, 3. Yang lengan kiri. Yang kirinya mana ya, Cak? Kiri mana? Kiri mana? Itu kanan atau kiri? Iya. Iya, gitu. Atau kalau Umi biasa gini, pakai kerudung kan? Kerudungnya dibalik yang bagian dalamnya, Umi gini nih. Gitu. Jadi biar enggak kotornya enggak di luar gitu. Terus kalau batuk pakai kerudung sama Umi. Atau pakai lengan kiri gitu ya. Kalau bersin alhamdulillah. Terus jawabnya siapa? Yarhamu kila. Terus apa lagi? Yarhamu kaulo wa yusli balakum. Masya Allah.